Puilano belaike hambai sini oro tini yodrok je tiri phanyai rokno haipana ang tini yo kamini basajak sini bukukjuk songno sungnani musungo nongmo kamini bumung ke tamung khabai Robat Bagan para norokmo bo edisi village khobjak bo panchayat khobjak Teisingram bari hingke tini je tui rohormani bubagra norokno oro tui rohormani bahai ma tongkha nong bukhau kia saikna rega kaham no ma tongkha te manam sukta kaham ka taibo tui manani musungo hingke nong oro ungko kuwa rok obahai mini deep well obahai kol rok kada kaijak tong kaja kurui komo kasha no kaja oroni kasha abo bo hami ang ti manang ya ma si ma tongkha hingke nong tai bubagra no kuno message dari na musung bubagra tai tam kok kesarna musung ta hingke puilano chini nanano kok thaise thaini singnai tini chini bubagra norokni oro tui kurui wngoi tui rohormani bahai wngjakha kisa saikna re grade belai ke hamjak sukata chini tui manang ya manang mani tui kurui tui sopai mani kaisa nukunggo tui si kurui mai songsar apa tui kurui sa karet nongpuka ba tui mano karet kurui tui si maya sapung ba tadi noko saltan pa dong matukula ya nong ni oro ban rok pukur rok bo kurunya ban pukur pampan jata no ram thangma kya bo jaga tukunani sumol jimi tui khathak abo tui kutung sum tukui maya jong sumol ba hi salja khangka jong mangki thangmanai hingkai nong bubagra tai tam kok kesarna musung nana nong kami rok ni bagai tui rok no tui chini ang sawo tui simina abo skai sudi darkai sorok bai tui simina ka hamkai jong ore chini bubagra sima tei tam nang karen bo nango karen nanggo sorok hamna nanggo hingkai hanya hai chini nanano hambai mario nong tini bahai wngjakha bubagra je YTF ni bising tui rok rohormani kia saikna re gade chini bubagra no nong bahai wngjakha tui rok rohormani ani bubagra no ang hamjagoi no tongo tui rok sopai kya angkai sori bo hamya osu tohor ka kani se ang sori bari lengte busa rong botol thajar hori lota thajar hori 10 টাকা rok 5 টাকা rok ang chair rok no koi ti khobai ningjata ang der bo hamya sori bo hamya hanya kalai man ang 9-10 bosor hingga ke nong mo parani bumung hingkai rabat bagan para ang hingkai boron bihi dak belai hambai jotonono sungtini bubagrani ni je sikla rok YTF warriors rok bubagrani dagi mungti bin nahar mungtui sungtini rabat bagan kamiwo itu singra medisi blis khobjak ajago sungtini tibana phlajak ani logi tongo sini YTF ni khwai district ni president Hiramoi YTF ni secretary sini borom gonang Jesia de Burma te YTF ni Asram block committee ni vice president Samuel de Burma te YTF ni joto leaders ok an logi tongo sungiro phainukha bonga jagao emon mane tuini babaga emon bial sung phairo serai sikon nogoi malaikha bongno kok sungka bong saka norok tini tutuko kha nge borok so baksa tini matukuya ko 2-3 din kha matukuya nge baksa okra sakra buri supura rok tongo borok so amtino noko sanli satam rok sung ui thango matukuya mane nungjana tui to boni mane tam hinani maya no maya ngai tui mane tuku jangna tui bangun rok amti hai tui hamya ponche mane tukuna bagai bon amti hai tui maya ngai sung tini phai borok tui bak phema bagoi borok suno belai ke hamjaka belai ke tongthokjaka ngai te abon logi borok bubagra nabo mane hamari reka je bubagra ni mo je naharmung muti hai kabang ma bisi romoi kabang ma pathino chai thanga kintu muti hai ke boban sugya je sini tibra sarok kabang ma jaga muti dry season no ti manum yang tongo borok no je bubagra je ti manti ke khanika borok abon bagai bubagra no belai ke hamjaka haisi ngai te bisung kharma sisa sung bobong saka serai sikon tongo mane matukuya asu kolma jarawo bura buri surok tongo matukuya ama haing tongo gabrong nugai belai ke kharego nadi sung to sung eja tipra motha sing TDDC habango payment chung bisa jasiko nadi sini TDDC habango sini DWS ni ko namti hai tuini department kore haipano sung tiprama tharok
chini bubagra saito bo je mane je chini tipra sarok muti dry season no tui ma ta nung yang thun chini au nahar mung abono sung jotono tamai ni sung mai saya to salsa ba salni tongmano কিন্তু tui nung ya salsa phan tongi maya tarom di sung katra kuti manisa na phan to sai tongmano কিন্তু o katra kuti manisa phan to tikang wa hedi bana ngai rom di sung tabo subro di sung tipra hastini je যত লোকর মাই ওয়াক সুবুং সারি মে ফনো এটলিস্ট সিনি তিপ্রা মথে নাহারমং যাতে তুই সিমি ফনো কাহাম বরক মান নতুন হিনে সিনি নাহারমং আবতা সিনি বুবাগ্রানি নাহারমং আবন বাগৈনো जों মানে সিনি যে সুক তুই সিনি বুবাগ্রানি যে সিকলা রক जों মানে যে জায়গা তুই মান থগিয়া সুঙা জায়গা তুই র বালাই তং যাও হামবাই